He tanoh vâhmei chi kawpa râh, eima Mara râh chapi, eima hmâ nawpa kô liata pahrâna, reina daihti pha vei hneipa he, vâhmei atanoh ei ly ngaita kaw. Tanoh liana he, keima dei châ leipa râh vâhmei chi kawpa râh, MZP headquarters liana râh, eima nôpawpa no ei hria lâpazy chhao y khai chei râh, a thei khiah la ta via chhao ama hniazy miana ma palâ vaw khiah la ly kaw na râh, chanô na za he MZP founder Cheingei paduatuhpa, Pinô Kepari chhao miah vaw hlao râh, ano he MZP liana eima senior advisor châ râh, cha dei châ leipa râh ano he hmei hnoh pha kawpa vaw hnei râh, he Lyuva Khutla MZP chhao he, ano Art and Culture Department liata a vaw officer tao râh, thapi, thara thapi vaw phia râh, kha hlâ zy râh a la kô ta râh, y pi, Chapchar Kut zy kha kei hlazy pi eima tahpa hawh châ khao leipa râh, zô pha kawpa na râh pasô kawpa râh sâno na kô chaki tawh kha râh, he eima Mara râh chapipa Lyuva Khutla he, atanoh ta he râh, a ly kawpa na râh pasô kawpa râh eima vaw hmâ lymâpa a châ tahpa kha, biehnia liata ei vaw reipa châ. Chara chu he, a thaipazy, sopazy râh vaw rei ta ei râh, chipho hluhpi, manô hluhpi a châpazy he, a leipa hluhpi ama y na tahpa miah ama chho ta. Keimo Mara sawzy pi he, thei hrawh hmâ râh, a susuapa râh, tlô ngâ pi. Châhrasala Khazohpa ngiachhiena vâta he, thâtihpha râh, pakhaipa na râh paduapa, chhôh pahliepa eima châ vâ he râh, Marapa saw he Khazohpa vâta chi na pho râh, phopi râh paduapa râh eima vaw châ hlâ. Keimo hlâ râh a hluh via sy leipazy ama leidia ngâ kaw na râh, keimo deikua za tanoh ta na he râh, chi na râh pho râh reipa râh vaw châ pi râh, Bible hlabuzy hnei pi râh, Abeipa Khazohpa râh Israel saw no, âmo thai patluapa, he eima lyupazy he râh pahno teh na râh. He liana he râh eima chapi hmâ nawpa liata chhao he râh palôhruzy he eima pahneisa kaw tehpa châpa châ. Chara lei, cha hawh râh châ râh châ khiah la tanoh he, cha eima chapi Lyuva Khutla za, ahy ma a pasô a, ahy ma a hmâ a, ahy ma a ly a, pho hropa, eima cheipa liata pho hropazy, na râh chi hro pho hropazy la saw râh rei ngâ za e. A lypa na râh pasôtuh awpa za nâma na râh keima eima châ, eima ly kawpa na râh eima pasôpa by râh. Za khano liana râh thâtihpha eima hnei hlâ râh, lu a la lâ pi, râh sana kaw tai leipa hawh râh eima hro a za y lâpa kha tahmâ za, he hawh he râh sosapa râh vaw y pi râh, cha zawhzi na cha râh, Marapazy eima y dâh ta kha, za sai pali pi râh, pasôna châ za tao za hnei ha pi râh, khapa cha eima za tao teh, khei hawh râh ma eima ria eima rei a vaw châ, Mara zuazy, Mara paw hrâpazy riaphapa la ama vaw châ. Khazy kha, châthipa na theitliapazy hluhpi râh vaw pahno khao tlôh lei vei râh. Cha palâhana daihti cha, he Lyuva Khutla liata deita vaw châpa châ. Chhyna y tawh râh palâha thaipa vaw châ lei vei, zakha liata zakha, Krizyhpa vei ma ta ma he râh. Chavâna cha he Lyuva Khutla he, Marapa saw dopa ta na râh, a hru leipa châ râh za pasô lei theipa châ vei tahpa he ei rei kho ngaita kaw. He ma eima pasô aw eima tahpa châ khiah la, he noh kha daihti ta he eima hmâpa châ râh, atakô he Pami thlapa tari 29 râh eima hmâ awpa châ. A châpa cha ano ama raopa kha, noh 17, calendar zy liata la châ ta raw râh, ano deikua cha, ECM awnanopa liata assembly na râh a vaw chhy hawpa vâ kha râh, awnanopa thlasana chô râh, eima nôpawpa no râh tari 29 he hmâ awpa râh, ama vaw pathlupa ryurepa cha, Tipa lâ liata chhôh he na chaki ha ama hnâpa cha, Aizawl deikua cha, Aizawl liata chhôh ta hmâ cha leipa khu tla ama vaw pasô kaw ba. Awsi tla na râh na tahpa râh tla bôzy ama reipa kha tahmâ cha Mara sawzy eima chei awpa pua vaw châ thei kha. Âmo deikua cha pachâ thlahpa na palihpa râh hmâ ama chhuah hrapa châpa cha. Atanoh he ei viasa zydua, ei chanô, eima chapi hei zy, ei ri lâpa Marapa pawna zy, ei vahpa Mara pawna zy, ei sawchapaw na ei sawchanô zy, Mara saw zydua pasô thai ei sila. He no he la, maniah râh hropa a to bina vâ a ngia hleipa pi. Eima chaichhi zy he vaw hluh ha, a chi vaw hluh ha. Chazy cha a to bi ei sila. He no he, zâ khano rei eima manô vaw ria rei eima za siesai ha siepa kha, ro padyna chô ra, thâtih phazawzi ra, a palâ hatuhpa eima vaw châ bâ awpa a vaw châ nona he. Zydua ahy rai châ sala, keima la ei nôpituh na tah leipa pi sala, kei la ei hawtituh na tah leipa pi sala. He leipa khu tla zy he la, nôpipa pawpipa dâdâ la ama parôpanasapa châpa cha. Hawtipa chhao ra zâ khano, ama ly chaina daihti, ama thama padâna ama pasôpa châna hawh ra, Mara sawzy pi he ra pasô ngaita kawpa ra, he no he hmâ chysu vy tahpa he, eima khokheina na eima hluana cha, châ ly kaw ei.